นับสนุนโดย Rocco Premium Driver The Best Accuracy and Distance ท่านผู้ชมครับในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการแข่งขันกอล์ฟไพลอตโปรแอมซึ่งจัดขึ้นโดยโปรพายปริยะชุนหาสวัสดิกุลซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างนักบิน2 สายการบินคือแอร์เอเชียและการบินไทยซึ่งมีบรรยากาศอย่างเป็นกันเองมีคลินิกจากโปรระดับชั้นนำของเมืองไทยมีโปรหลายคนที่เคยคว้าแชมป์ระดับแมตช์ใหญ่ๆมาแล้วมาร่วมกับกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นโปรโตเตที่ที่พันช่วยประคองที่เพิ่งกลับมาจากการแข่งขัน US Open ที่โอ๊กมอนต์โปรหยีนำโชคตันติโภคากุลโปรใช้ประวิตรตั้งกมลประเสริฐโปรเชอรี่ธีรนันท์อยู่ปานและโปรคนอื่นๆอีกมากมายที่ล้วนแล้วแต่มีชื่อเสียงในวงการกอล์ฟยิ่งยาวเนี่ยโมเมนตัมข้างบนเรามันยิ่งเยอะใช่ไหมครับการเบี่ยงของไม้มันทำให้ตัวเรายิ่งขยับยิ่งพอเราตัวขยับมันก็การที่กลับมาเพื่อที่จะโดนลูกให้มันเต็มเนี่ยมันยิ่งยากเราไปฟังเสียงของโปรพายปริยะชุนหัสสวัสดิกุลถึงที่มาที่ไปในการจัดกิจกรรมนี้กันหน่อยครับครับนี่ก็เป็นงาน Pilot Pro นะฮะเริ่มต้นด้วยการที่ว่าพายก็เป็นนักบินแต่ถ้าเราจับพิษเบาเนี่ยเราก็จะว่าเราหยุดแล้วก็พายก็อยากจะเหมือนทำอะไรเพื่อคืนสู่สังคมนะฮะพายก็เลยคิดว่าแล้วจะเป็นกลุ่มไหนที่พายอยากจะสร้างโปรแอมขึ้นมาเริ่มง่ายๆก็มาจากเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นนักบินด้วยกันอยู่ทางการบินไทยผมก็เลยเริ่มโครงการว่าลองชวนพี่ๆที่เป็นนักบินการบินไทยมาแล้วก็เริ่มเป็นเอาโปรมาสอนร่วมสนุกกันทั้ง2 วันที่สนามกอล์ฟที่ต่างจังหวัดแล้วมันก็ปีแรกก็ประสบความสำเร็จครับแล้วก็เริ่มมาปีที่2ก็มีทางเอเชียเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ปีที่3ปีนี้เป็นปีที่3ก็ยังประสบความสำเร็จต้องไปวิ่งไปวิ่งนี่ชัดเจนคือถามว่าตีเหล็ก3ดีกว่าไหมตีเหล็ก3ดีกว่าครับผมหันมายิ้มกับกล้องชู2 นิ้วนี่ก็ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์ทางสิงห์ทางคาราเวนะฮะแล้วก็ทาง Golf Channel Thailand ที่เข้ามาช่วยตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับผมพามาเปิดถุงนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งนะครับเคยเล่น PJ ทัวร์มาแล้วก็มาเมืองไทยหลายครั้งด้วยครับก็คือแดเนียลโชปรานั่นเองครับ Hey Danny, how are you? I'm good. How are you? Good. So let's show me what's inside your bag you're using for this tournament right now. As of right now, I have 15 clubs in my bag, so I haven't decided exactly the setup just yet. The one extra club is I have a 9 wood. It's actually a ladies club. Really? It's a ladies 9 wood, which I've had a shaft put in. It's 27 degrees of loft. It's heavily modified with weight and whatever. But I use it predominantly out of the rough. The rough here is some of the thickest we're going to have on the Asian tour. It's a very short shaft, very stiff shaft. So it's a lady club? Yeah, it says L on it. That's ping ladies. It's a ladies 9 wood. ครับนี่คือไม้กอล์ฟผู้หญิง Lady 9 wood. Yeah, ladies 9 wood. You use it just for the rough? Just for the rough. I never hit it out of the fairway, only if it's in the rough because it helps. Okay. Much easier to get out of things. So depending on how thick the rough is this week, I've got it in the bag today just to see. Yeah. If I choose not to, then I will have my two irons in the bag. One's a hybrid and one's a normal 2 iron. Okay. So this one goes about 15-20 yards further than the other 2 iron. Okay. And how's the driver? What are you using right now? The driver I've got is
It's a G30. G30? Yeah, from Ping. Okay. It's got 9 degrees of loft on it. Okay. I have it set up in the neutral position, so it's about probably just a little bit under 9 degrees of loft. Okay. But the shaft? And the shaft Tour 80? is a Tour 80. DI is a DI 6X, yeah. 6X? Yep. Okay. And So it's a slightly lighter shaft Okay. than normal, but it's compensated for with the head weight. Okay, definitely like Star Wars. I do. I Yeah. got Darth Yeah. Vader for my driver, and I got Yoda for my Yoda. 3-wood. All right. And a Okay, big so hybrid is the Ping, which we already seen it, and the iron set. Yep, the irons are all they're the Ping S55s. It's their latest S model of iron, Okay. and I've been using those. That similar version of iron I've been using for the last ever since the S59s came out, so almost 10 years. Okay, and the shaft would be The KBS Tour. KBS Tour C Yep. taper. C-tapered, yep. Okay, and the wedges. The wedges are the Ping Glide wedges. I've got the slim sole on both of them. I don't usually like to have a lot of bounce. So I've got a 50 degree, which is 51 degrees, and I got a 58 that's 59. Okay. So I have a big gap in between these two wedges, but I didn't mind that because anything over 100 yards, I can hit this like a little 3/4 shot, and it's good in a way because it helps take some of the backspin off. So I don't mind hitting a little 3/4 shot with this one. Okay, and the putter. The putter is it's a counterbalance putter. Okay. It's the Ping Catch. It's a 400-gram head weight. That's part of the reason I use this, especially in Asia, Okay. where the greens are a little bit slower than they are on the PGA Tour. I found myself I had a pretty light putter, also very heavily weighted, but light compared to this. Just because I felt like in Asia, when the greens were just a little bit slower, I was having to hit the ball too hard, so my stroke was getting too quick and jerky. With a okay. counterbalance putter, it's easier to use it like a bit of a pendulum because it's so heavy at the same time. It's not a belly putter, right? It's not a belly putter, Okay. no. It's a counterbalance. So It's counterbalance. So, it's got the some weight weight- up in it. Yeah, it's yeah. got some weight there and some weight in the so it's bottom. make the swing weight is lighter. Yeah. Okay. And how about the golf ball? The golf ball that I use is the Titleist Pro V1X. 41X. You have any It's a like 2015. mark? This is how I mark them. This is how you mark it. Okay. Yeah. So I use this black line Okay. to line up the ball with my driver or any tee shot, and but more importantly, I use this when I putt. Okay. I'm very precise, but I aim my line for putting. Okay. And make So- it roll and then end I away. match that to the line on my putter, and then I know that I'm aimed correctly on the green. Okay. You have anything like a lucky coin or something in the bag, Well, you know? actually, well, not a lucky, but it's a pitchfork, Pitchfork. Okay. but which I used to repair pitch marks with, that Arnold Palmer gave to me. Oh, really? So it's not a lucky one, but it's at least something that. So it's from Bay Hill, Right. and you can see how sharp Yeah. that is now. I've been using it for the last probably 3 or 4 years. Okay. So I've used it quite a lot, so that's become very sharp now. So I never want to lose that. Yeah. Does mean you make a lot of ball mark on the green. Yeah, when I eventually hit the green, yeah. Yeah. So the last question is, as a pro, playing experience as pro, would you think how important for the golfer to fit a club, get a club? Oh, and extremely important. That's probably the most important thing. You pick a golf club based upon what you think looks good, or what feels good to you and looks good to your eye. But then after that, you have to have it. Doesn't matter what standard of golfer you are. Whatever issues you might have with your golf swing, a golf club can actually help counteract that. So if you're a slicer, they can set up your golf clubs to be a little bit more upright to help you straighten out your slice. Same thing with if you're hit a big draw, you can flatten them out. Also, the length of the shaft and the stiffness of the shaft and the weight of the golf club, it's so important because a lot of the amateurs' swing faults that you see today are caused because the golf clubs are not set up properly for them. So then they have to counteract their golf swing to allow for the golf club that's not set up for them. So irrespective of what your handicap level is, if you can hit the ball and get the ball going and curving in the air over 100 yards, you have to have the clubs fit for you. Perfect. Because we do a show about the club fitting. Yes. And for you think changing the club first or changing the swing first? Change the club first. Changing the club first. Yeah. Perfect. Absolutely. All right. Thank you, Daniel. Appreciate it. Yeah. Play well this tournament. Thank you. Thank Yeah. you. Yep. สนับสนุนโดย Rocco Premium Driver The Best Accuracy and Distance